En wonnerschéinen gudden Owend. Mat den Feierlechkeeten vum éischte Mee fänke mer eise Programm vun haut un. Madame Presidentin, léif Musikantinnen a Musikanten, Här Dirigent, Dir hutt nach gudden Usaz haut de Mueren, no deem groussen Effort, deen Der gëschter scho gemat hutt, an deem schlechte Wieder, an der Keelt, gëscht bis spéit an d'Nuecht. An Dir hutt och nach mar villes vir an der Oktav. An hei dertëschent de Meekranz gemat. Dir haalt un der aler Traditioun fest, dass scho fir ech weess net wéivill Mol dass der schonn heihinner komm sidd. Mee ech soen iech villmools Merci, dass der haut erëm eng Kéier heihinner komm sidd mam Meekranz um Dag vun der Aarbecht. D'Symbolik, dass der och d'ganzt Joer ganz vill geschafft hutt, vill Asätz hat, vill Manifestatiounen, souwuel, ech denken elo un déi lescht Kommioun, d'weltlech, An och kierchlech Feieren, wou Der drun deelhuelt. Och duerfir villmools Merci. An och an Zukunft wäert Der nach villes virhunn. Elo de Galaconcert, deen Der elo den éischte Juni hutt, esouwäit ewéi ech an Erfahrung bruecht hunn. Et ass awer net ewéi wann Der op den Hond komm wiert, och obschonn datt gewosst hei mam Hond kënnt, ha wierklech. Das Maskottchen. Jo, jo, Zwee Honn, déi verdonnen. Villäicht, ha. An duerfir nach eng Kéier villmools Merci a fir d'Zukunft nach vill Succès. A bonne Chance an der musikalescher Animatioun an dorëmmer géinge mer dann elo e Patt huelen. Merci. Merci. Fairtrade Breakfast an der Gemeng Steesel. Bei guddem Wieder haten sech erëm sëllege Leit am Kultursall zu Steesel afonnt. Hei lo d'Diane Labidi mat den Detailer. Hei ass de Virtual Breakfast, dat ass fir drëtt Joer dat mir maachen. Dat ass vun der Gemeng organiséiert, mee meeschtens vun der Groupe d'action Fairtrade Gemeng. An haut hu mir eng Chance mam Wieder, déi meescht Läit iessen baussen an si kennen do Fairtrade Produiten schmaachen, zum Beispill Schoki, Kaffi, mee och Bananen oder och Gefëllt Croissanten mat Schockela, déi och Fairtrade ass, oder Uebstzalot. Mir hunn dëst Joer vill Succès, ongeféier 100 Leit si komm. Mir haten och den Akabo-Bus invitéiert, dat ass de Bus dee Fairtrade Kleeder proposéiert. Fir de kleng Baueren an de Südlänner ze ënnerstëtzen, net nëmmen fir d'Iessen, mee och fir déi, déi Koteng produzéieren. Ja, gudde Moien hei am Bus vun Akabo. Merci villmools fir d'Invitatioun hei zu Steesel um Fairtrade Kaffi. Ech fannen eng super Aktioun, ëmmer méi Leit, ëmmer méi motivéiert Leit fir de Fairtrade ze ënnerstëtzen. Merci villmools. D'UGDA Museksschoul ass ganz aktiv an eiser Gemeng. Mir ware mat der Kamera am Kultursall zu Steesel bei der UGDA's Olympiad. Häerzlech wëllkomm op der Olympiad vun den Tutebattien. Mir spillen haut géinteneen, mateneen, fireneen a virun allem fir iech. Begréissen. Ganz besonnesch awer géing ech begréissen d'Kollegen aus dem Schäffe-Gemengerot vun Nordrhein, de Buermeeschter, den Här Buermeeschter a mat senger Schäffin an och eis Presidentin vun der Kulturkommissioun vu Steesel hei, d'Conseiller vu Steesel an och ganz besonnesch de Paul Schuller, den Direkter vun der Union Grand-Duc Adolphe Musekschoul. An den Haaptacteur vum Dag hei, d'Micky Thein, Directrice adjointe, déi dat dat formidabel gemaach huet. Also ech hat mer dee Spektakel iwwerhaapt net esou virgestallt. Ech sinn do eréischt och virun e puer Deeg gewuer ginn, soss hätt mer dat nach vill méi grouss hei ausgedehnt opgezunn. An ech hunn elo direkt och ausgemaach mam Paul Scholer, dass mer dat eng Kéier hei zu Steesel repetéieren. Iech alleguer Félicitatiounen, Dir hutt Erëm eng Kéier méi d'Musek, ganz besonnesch duerch d'Instrumenter haut, d'Musek den Interessente méi no bruecht, de Kanner, de Schülerinnen an de Schüler an och den Elteren, déi wëssen elo ëm wat dass et geet. Dir hutt d'Elteren d'Instrumenter virgestallt an enger wierklech exzellenter Form an op eng exzellent Aart a Weis mat Äre fervente Museker. Zwéi kennen ech der ganz besonnesch, de vum Jean-Marie Thein, deen hei Chargé de direction ass zu Steesel an deen och virgëschter eist neit Museksheim zu Steesel, d'Maison de la Musique, am Concert groussaarteg virgestallt huet, an dann den Tom Braquet, deen um Olympiastadion zu München ganz kënneg ass an sech och duerfir ganz gutt hei erëmfonnt huet. Iech alleguer Félicitatiounen. Dat do drëtt ass erëm e Schratt weider an der Animatioun vun der Musek. Hei an der Regioun, et ass jo eng Zesummenaarbecht och mat der Regioun hei vum Uelzechtdall. Micky, dir nach eng Kéier speziell Félicitatiounen an Iech, Dir Dammen an Dir Hären, Merci, dass Der komm sidd. Et wor en sympathesche Besuch an der Gemeng Steesel vum éisträichesche Botschafter Gregor Schusterschitz zesumme mat der Botschaftsgesandten Vera Fuchs. Si goufe vum Schäfferot an enger Delegatioun vun der Schoulorganisatioun empfaangen a konnten sech d'Ariichtunge vun de Maison Relaisen zu Steesel an Heeschdref ukucken. An elo den zweeten Deel vun der Liesung mam Pol Greisch am Porreen. Tëscht Kaz a Kueder. Esou hänken ech do, mäi léiwe Mann, seet hien, iwwert mer d'Maus, ënnert mer d'Maisi, d'Madame Maisi, fir manéierlech ze sinn, mam Minna, an d'Madame Maus mam Maestro. D'Madame Maus séngt jo, dat wësst Der bestëmmt, Mezzo, seet se, an d'Madame Maisi geet schaffen. An de Maestro, dee pennt de ganzen Dag. D'Minna ass eppes méi äerdeg, hatt zerwéiert dem Maisi alt emol eng Maischen op d'Bett, seet si, d'Madame Maisi. Oder hatt verstoppt hir se an de Kicheschaf, well dat aalt täglecht Stéck Schaf ëmmer eng Spléck opsteet. An hatt, d'Minna, ass net nëmmen eng Grëtz houfereg, d'Loudervéi. Fir ofzewiessele kënnt mat enger Mees gereest. Geplëmmt natierlech. Stellt iech vir, de Quartier voller Plommen. Ma der Maisi ass hiren Här net, seet hien, mäi léiwe Mann. Hien ass mäin Noper, schif vis-à-vis. Hien ass ëmmer ënnerwee. Dofir hat d'Schwéiermamm hien deemools den Ënnerwee gedeeft. Wéi hie wierklech heescht, dat wësse mer net. Ewell eng kleng Éiwegkeet wunnt hie schif vis-à-vis. Hien ass scho bei Alter an dabbert éiweg schonn d'Strooss op an of an uewen ëm den Eck an ënnen ëm de Stack. Och eppes méi wäit a senge gewichste Molièren, d'Kap um Kapp, wiertes déi brong, de Summer déi hell beige, d'Summerkap, sonndes den Hittche fir an d'Houmass. Hien ass ëmmer gespréicheg, gudder Déng, fannen ech, ni queesch, kënneg mat Jänni a Männi, d'liewegst Zeitung vum Bierg, soen déi béis Zongen. Alt nees een, deem ech net aus de Féiss kommen, denken ech. E kënnt op mech duer geschoss ewéi d'Kugel aus der Flënt. Queesch iwwer d'Strooss, schwätzt schonn, ass nach déck siwe Meter vru mer ewech, op d'mannst siwe Meter. Freet d'Madame Maus mech jo net, seet hie ganz opgereegt, ob ech hir de Maestro wéilt versuergen. Eng Woch just, si misst ausspanen, seet se. Wat sot der do? Hie géif sech gutt versuergen, de Maestro, seet se, bal de ganzen Dag deet hie schlofen. E Goldstéck, seet se. Ech bräicht him just ze Nammen ze ginn, mueres, vegan, d'Tut steet um Kichendësch, seet se, seet hien. An de Krunn misst ech drëpse loossen an d'Bidden, dat berouegt de Maestro, seet se. Hie wier melancholesch, hätt eng schro Kandheet hanneru sech, de Maestro. Dir braucht hien nëmmen eng Grëtz ze heemelen, zwee-, dräimol den Dag. Wann e späizt, dann ignoréiert dat. Hie muss sech Loft maachen. Him feelt d'Loft hei uewe, seet se. Dir gitt am beschte mat him of, d'Trap of. Am Trapenhaus misst ech nawell Gedold hu mat him, de Maestro, hätt si gesot, d'Madame Maus. Elo grad nach, seet hien, den ënnerwee, mäin Noper, schif vis-à-vis. Wat maacht der do? freet hie mech, wéi wann ech dat misst wëssen. Ech méich ihr jo gär dee Gefalen, déi Zäit deet ech si alt net héiere kréinen, denken ech bei mir, seet hien. Am Fong ass jo léiwer gefälleg mat der Maus, mee elo de Maestro um Bockel, wéi ech just am Gaang si mam Master. De Master an de Maestro, déi zwee Borschten zesummen, dat ass mer eng Grëtz ze vill, éierlech, seet hien, hätt en der Madame Maus g'äntwert, den ënnerwee schif vis-à-vis. Elo steet hie ganz no vru mer, datt ech muss wachen, ee Schrack, soss läit en a mer, pecht u mer mat sengem Gesprëddels an ech kommen net lass. Grad haut, wou ech Sëtzlieder hunn, fir mech ze konzentréieren op de Master, kënnt si mam Maestro gefuer, seet hien. Wann ech nämlech net dru bleiwen um Master, dann ass dee fir d'Kaz, meng léif Madame Maus, sot ech hir, seet hien. Ma wat läit mir u mengem Master? Si kennt nëmmen hire Maestro, hiert Goldstéck, de melancholesche Kueder, duecht ech, seet hien. An hien hätt zu hir gesot, Mee da stiecht en dach einfach an de Kuerf, an de Kazekuerf, äre Fiffi, an huelt e mat an den Tiroul, wann e scho souwisou frësch Loft brauch. Du fänkt se un ze pinschen, Ech hätt keen Häerz, keen Doigté an näischt iwwreg fir d'Déieren. D'Déiere wieren och Mënschen, seet si, ech soll mech schummen an alles, Dir wësst jo, wéi sinn, déi Fuedeschen. Wat maacht Der do? Wéinst engem melancholesche Kueder wëll ech ower kee Kaméidi kréien, seet hien, den Ënnerwee vun de Biwer. Am Fong fäerten ech hien och, hire Maestro, seet hien. Dat nach dobäi, ech brauch en nëmme schif ze bekucken, da späizt e schonn. E facht no mer, kee Witz, mäi léiwe Mann. A wann Der da géift d'Madame Maisi ënnen afroen, froen ech si, seet hien. Oh, déi, sot si, d'Madame Maus, mat engem pëtzie Mond, si verdroe sech net, de Maestro an d'Minna, dat misst Der dach wëssen. Ech duecht bei mir, grad esou wéineg wéi hir Meeschteschen sech verstinn. Gutt, domm wéi ech da sinn, well dat Gepinsch, dat geet mer op de Su, soen ech, seet hien, ech géif da probéieren, eng Woch just, méi net, mee et soll keng Gewunnecht ginn. Esou hänken ech elo do, tëscht ënnenan an dem Stack driwwer. Arbitter spillen ass och keng Freed, mäi léiwe Mann. Mee de Misär ass, datt ech mat deem Geschéck mäi Master net op d'Blat kréien. Ech hunn e komplett am Kapp, mäi Master, mee ech kréien net op d'Blat. 't ass fir ze baschten, ëmmer kënnt eppes dertëscht, seet hien. Ech froe mech, wat dat ass mat deem Master. Geet hien, mäin Noper schif vis-à-vis, elo och nach e Master maachen, a sengem Alter? De grousse Moud, wéi et schéngt. Geschwë lafen nëmmen nach Masteren duerch d'Géigend. Wien huet him dann déi Flou an d'Ouer gesat, fir de Spunnes ze maache mat him? Ech brauch weider net ze fuerschen, hien hëlt schonns déif Otem fir lass ze knäppen, Deet mer leed, ech muss op d'Toilette, soen ech séier a lafe, soss sitze mer elo nach do. Dat war eis Emissioun vum 20. Mee 2018. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis erëm an zwou Wochen.